ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwi pyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni July shata praw 3 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Jahtum ta, Rumhpang 4 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a shiga, wa sara byin a mungga, buga ndau, de a hpang, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 20, kaji 24 kaw nna 29. Shing rai, Yesu sa du ai shaloi, sape 12 hta lawm ai Didimu ngu mying ai Htawma gaw shanhte hte rau n nga ang ai. Dai rai nna, kaga sape ni shi hpe tsun dan ma ai gaw, anhte gaw Madu hpe mu lu saga ai, ngu ma ai. Rai timung, Htawma shanhte hpe tsun ai gaw, shi a lata hta hpri mai na hkang hpe ngai n mu lu, dai hpri hkang hta nye a layung hte nan ngai n shawn yu lu, shi a garep hta nye a lata n manaw yu lu yang gaw, ngai n kam nngai, ngu wu ai. Matsat ya na ai hpang, shi a sape ni gaw nhku e bai rawng nga ma ai shaloi, Htawma mung shanhte hte rau rai nga ai. Chyinghka ni la da sayang, Yesu sa du nna, shanhte a ka-ang e tsap let, ngwipyaw simsa ai gaw nanhte hte rau nga nga u, ngu wu ai. Shaloi Htawma hpe shi tsun ai gaw, na a layung hpe ladawn nhtawm, ndai kaw bang yu nna, nye a lata hpe yu u, na a lata ladawn nna, nye a garep hpe mung manaw yu u, n kam hkum rai e, kamsham u, ngu wu ai. Dai rai nna, Htawma htan let shi hpe, nye a Madu, nye a Karai Kasang rai nga ndai, ngu htan wu ai. Yesu shi hpe tsun ai gaw, nang ngai hpe mu lu nna sha kamsham nni? N mu timung, kamsham ai ni gaw ngwipyaw ai shaman chyeju lu ma ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu hkrung rawt ai hpang, kasa Htawma kamsham ai lam na chye lu saga ai. Ya dai ni nawku hpung gaw, kasa Htawma a poi hpe galaw nga ga ai. Masha law law gaw shi hpe e, tinang hkum nan mu yang sha kam ai wa Htawma ngu matsing ma ai. Kasa Htawma a Madu Yesu a ntsa tawn da ai n rup nsen kam shut ai lam hpe aloi sha tsun chye ai rai tim, teng sha tsun ga nga yang e, anhte gaw shi hta na pyi grau lang law law tsun jahpyak chye ga ai rai nga ai. Anhte ni a prat hta hkrum ang ai mayak shoi hpa lam ni, hkrat sum mat ai lam ni, hkrum katut wa ai ten ni, tinang a kyu hpyi ai lam ni nhpring zup ai ten ni hta, Karai Kasang teng sha gaw nga ai kun, nga nna ga san san chye ga ai, n rai ga nni, kam shut ai myit ni rawng chye nga ga ai. Madu Yesu gaw Htawma a n rup nsen kam shut ai lam hpe jeyang dawdan ai lam n nga ai. Kasa ni hte Htawma arau nga nga ai ten bai sa nna, na a yungyu hpe ladawn nhtawm, ndai kaw bang yu nna, nye a lata hpe yu u, n kam hkum rai e, kamsham u, ngu wu ai. Htawma kam shut ai rai tim, Madu Yesu gaw shi hte bai hkrum tsup ai zawn, anhte kamsham myit ningra mat ai ten ni hta, Madu Yesu gaw anhte hte hkrum mayu nga ai. Dai majaw, anhte a kam shut ai lam ni, ga san ni hpe shagrit shanem ai myit hte Madu kaw la sa ga, bai n chye madat ai lam ni hpe mung san ga, shaloi e anhte mung Htawma zawn makam masham gawng kya ai kaw nna, grau hkum tsup ngang kang ai makam masham madang de du lu na rai nga ga ai law. Ya matut nna, nawku hpung a shiga, wa sara byin a mungga ni hpe hkap madat la nga ga. tsawra myit hta gat kau ai lam, sum ai lam, manam daw ai lam ni lawm nga ai nga nna, Wa Sara Byin tsun ai shiga. Jun 28, laban shani na, hpung shawa hte Angelus akyu hpyi ai mungga hta, Wa Sara Byin Liu 14 gaw, Mahte a kabu gara shiga, daw kaba 10, kaji 37 kaw na 42 hta, Yesu a sharin achyin ai lam hpe myit sumru let, tengman ai Hkristan tsawra myit hta hkap la ai, tinang hkum hpe ap nawng kau ai, manam daw ai lam ra ai ngu ai hpe ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Tsawra myit hta Hkristu hte guhkau lam rawt jat galu kaba wa na matu, hkam kaja lam n nga ai myit jasat ni hpe dat kau ra ai lam ni lawm ai lam hpe Wa Sara Byin sang lang dan ai. Shi gaw dinghku hpe ga shadawn hku nna tsun ai. Dai hta, ningrum ningtau yan gaw kanu kawa ni hpe kau da nna, prat nnan hpe rau gaw kap la ai. Kanu kawa ni gaw kasha ni hpe shanhte lagaw shanhte tsap lu hkra, tinang a bungli hpe tam lu hkra karum ya ai. Tsawra myit hta galoi mung sum mat ai lam langai ngai lawm chye ai ngu ai hpe mung, Wa Sara Byin madi madun tsun da ai. Tengman ai tsawra myit ngu ai gaw, tinang hkum hpe jaw ya ai hku nna asi si wa ai. Kaga masha ni hpe aten jaw ai, shalan shabran ai, tinang hkum hpe sak jaw ai. Yesu a hpang hkan nang ai ngu ai gaw, tinang hkum hpe nyet kau ai, tsawra myit kaw na pru wa ai, hpring tsup ai asak hpe hkam la lu na matu, wudang hpe hkap la nna, tinang a asak hpe sum kau, jaw kau ai lachyum rai nga ai. Hpang jahtum, Wa Sara Byin Liu tsun ai gaw, hkap la ai lam hpe, tsawra myit hpe atsawm hkrak madun dan ai lam re ngu nna madi madun tsun dan ai. Hpang gara nga ai wa hpe ntsin jaw ai zawn re ai, asan sha galaw ai, mai kaja ai lam ni gaw, Hkristu a tsawra myit hpe madun nga ai. Yesu a mying ningsang hta kaga masha ni hpe hkap tau la ai hku nna, Hkristan ni gaw Hkristu shi hkum nan hte Kawa hpe hkap tau la ai rai nna, Karai Kasang hpe tsawra ai myit gaw, tinang a hpunau nauna ni hpe tsawra ai myit hte garan n mai ai lam hpe madun dan nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Kutkai Jau Aseng, Tamune mare kaw shanung nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, Sam mung Kutkai ginra hta 2026 ning, March shata 14 kaw na 15 du hkra, hpyen lajat lana bai gap hkat taw nga sai majaw, mare masha ni hkrit kajawng ai hte, myit ru myit tsang rai, kalang bai hpyen koi yen hkrum nga ai jinghku jingyu ni yawng hpe e, Karai Kasang lam woi bawsi makawp maga ya shaman chyeju hkam la lu ga, nga na aja wa myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na Laiza Ja Ginwang, Jeyang hta shanung nga ai Assumpta Maru Lungban gaw, shawng nnan hkam la lu sai chyeju ni yawng hpe chyeju dum ai. Tsawra ai kanu kawa ni e, tinang a kashu kasha ni hpe naw kaji ten, kanu kawa kahpu kanau ni a tsawra myit hpe hpring tsup hkra n lu la ai ma ni hpe tsawra matsan dum ga, ma ni hpe asak kaba sai ahkai ni, kagu kamoi ni hte sha tawn da nna, ma ni hpe shingnum hkra n lu bau maga ai majaw, ma ni tsawra myit gindum mat majaw, hpaji hparat machye machyang ni yawng chye ging ai machyoi hpaji ni n lu hkam la, ningra mat rai, ma ni a myit masin mung ja mat, singga mat nna, myit kaji hkrum nga ai kashu kasha ni hpe Wa Karai Kasang shalan shabran ya chyeju jaw ya u ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Laiza Ja Ginwang, Jeyang Lawkru kaw shanung nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, tsawra ai kanu kawa kahpu kanau ni hpang de, ngai mu mada lu ai hpe kachyi mi tsun dan mayu ai. Shada da mung bai tsun shatum la hkat ga, ngu mayu ai. Anhte Katolik hpung masha tai nga sai ni, tinang gaw chyoi pra hkum lu sai hte, chyoi pra ai mi mung lu da sai rai yang, tinang hkum hpe manu shadan let e nga ga, ngu mayu ai. Kalang lang gaw, kadai mung shut chye ai hkrai gaw re, mai byin ai daram mara hpe koi yen nga ga, ngu n-gun jaw mayu ai. Bai nkau mi gaw, tinang Katolik hpung masha tai nga ninglen, tinang a makam masham hpe mahkawn bara rai nga ai ni hpe mung mu yang, grai myit n pyaw ai. Dai majaw, anhte chyoi pra hkum hte san pra ai ni a mying hpe manu shadan ga, ngu mayu ai. Tinang a sakramentu hpe e n kabai kau ga, ngu mu mada lum hpe gam garan dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Matut na, Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawn, Lana Zup Ja, IDP camp kaw shanung nga ai Zingwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Hpyen yen ni tinang a buga de bai wa na matu, hkyen sai, wa ai ni mung malawng de rai sai, nkau buga hkan e gaw, gaw gap ai ni mung nga ai rai timung, ga sha kanaw da ya, nta gaw gap ya ai lam gaw n nga ai rai yang, sak kaba, lahput lagaw n kung ai, gaidawng gaida, ja gumhpraw n lu ai ni a matu gaw mayak nga na shadu ai. Ya prat gaw, moi na zawn, ga tsun ga la nga baw mung n nga, gumhpraw hte hkrai, bungli masha, saw la ra, galaw mung n lu galaw la, gumhpraw mung n lu re ai gaw, yak nga ai re, moi na zawn, ga tsun ga la rai nna, bai kru madi shadaw hkat jang gaw, matsan mayan re ni mung myit pyaw na re ngu, ngai mu mada lu daram, tsun let e, yawng ni, moi na zawn, myit hkrum myit ra re bai, karum shingtau hkat ga, nga nna, n-gun jaw tsun shadum da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shadang alam tu ja shangwi shapyaw da ai, Chyeju Dum Nu Yan Wa ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw shawng nnan, hpan madu Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten myit ru myit pu, myit kaji karen let, machyi makaw hkam sha nga ai nu wa ni yawng hpe Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju ni hkam la lu u ga. Hpyen yen hkrum sha nga ai ni yawng mung myit n-gun awai hkam madat lu u ga matu hte, myit pyaw lam ni lu la u ga matu, yaw shada let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Kutkai Jau Asai Tamone mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, lai wa sai ten, nye kasha ni hpe laika hpaji sharin ya lai wa sai, sara num Dumhpau Hka Tawm hte n hkrum ai hkun ning ram na mat sai, n myit mada ai, bai hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum dik sai. Sara num mung ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw gun hpai nga ai magam bungli ni yawng myit mang yaw shada lam ni mahkra awng dang ai shaman chyeju hkam la lu u ga, kyu hpyi shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Ginwang, Ma-u mare kaw nga lai wa nna ya, Kanbau magam bungli a majaw Miwa mung Shuili Jau Ginwang, Bangwang mare kaw shanu nga ai Kalumban Lapya Guntawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta machyi makaw hkrum nga ai, salang wa hpai naw, Karai Wa bau sin ya ai a marang e, alwan mai sai wa lu u ga, shi hpe gawn lajang nga ai, ningrum ningtau jan rai nga ai, Nibawk mung, grau nna myit daw ai lam n nga ai sha, myit galu kaba ai hte mai sai wa ai, ten du hkra, hkying ten jaw let yu gawn lajang nga lu u ga matu, dum kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna ya, Palana Jau Ginwang, Shuset Hpung Lawk mali hta shanu nga ai, Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ari magam gun ni hte ari shiga hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju ni hkam la lu mu ga, ya ten hta majan a majaw hpyen yen jap jau hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya ai hte, shim lum ai chyeju ni mung hkam la lu u ga, ngu yaw shada let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau Asai, lana shara ninghtawn lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng gaw ya ten, maigan mungdan shara shagu hkan nga nga ai Wunpawng myu sha ni hte Wunpawng myu sha ni yawng mung hkap madat la lu nna n-gun awai la lu u ga, ngu yaw shada let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Assumpta Maru Lumban, Laksan Ra Shawng hpyi shawn dat ai, Chyeju Dum Nu Yan Wa ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Nu yan wa a chyeju, anau ni ntsa, shadawn shadan lu, tsawra myit gaw n taw n sang. Grai tsawra ai, nu yan wa hpe, n hkrum lu ai, shaning grai na mat sai. Nu yan wa a hkrang sumla hpe sha, anau ni jawm yu tsun dat hta n mai. la hpe yu, anau ni yawng hte lam matsun let nga. Makam masham lam gwi dung ai nu yan wa, Karai wa hte nawku hpung hpe tsawra ai, Hkristan hpun dinghku hpe baw de ai, mungkan hpaji lam gun jaw ai nu yan wa, amyu hte htum ging rung sai n ginhka ai, magam jaw ya lu ai kasi dai, shakawn shagrau dat ai, chyeju dum ai nu yan wa. Makam masham lam gwi dung ai nu yan wa, Karai wa hte nawku hpung hpe tsawra ai, Hkristan hpun dinghku hpe baw de ai, mungkan hpaji lam gun jaw ai nu yan wa, amyu hte htum ging rung sai n ginhka ai, magam jaw ya lu ai kasi dai, shakawn shagrau dat ai, chyeju dum ai nu yan wa, shakawn shagrau n ma ai, chyeju dum ai nu yan wa, shakawn shagrau dat ai, chyeju dum ai nu yan wa. E, aning seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi kaja ga, bawm tsin-yam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.